Bonjour tsika jiaby za ty mangataka mba partage amitsika jiaby. Ze ologno ze mahita izy tô mba mangataka partage ary mangataka famonjegna aminare jiaby. Na amina fanjakagna agny Antananarivo, na eto Tamatave mba ampilaza amizare Antananarivo, na agny i présidente lasite mangataka famonjegna zare ny mamany Victoria. Le zaza tao maty tankoron-drano. Hita amy baribariny zaza hoe maty. Tsy raha hoe maty accident. Fa hita hoe nivonin'olo, nifren'olo antsy loha, nifren'olo antsy tongo. Maty. Ary zaza maty. Alongany zaza zany izy maty zany zaza naterina tanjaterina polisy tamy centrale. Nandeha nagnano kostagna tao tankoron-drano. Ankaiky n'eglizy takao ankoron-drano amy rond-point ake. Zaza maty zanako lahy Victoria agnarany, Victoria François agnarany. Mitany polisy kostagna nagnantso zareo polisy ny be masy. De nandeha nalaky razagna naterigna tagny tamy morgue amin'ny SGRA tagny morgue tagny Antananarivo. Teto moa zany zaho Tamatavy rafa nagnantso moa le vady de niteny vadin'le zanako le sy vady moa ka izy mbola sipany takagny le zanako maty io zaza 25 agny mbola viakategna. Zavatra mampalahelo de ito. Tena hitanare jiaby olombelogna zany hoe nagnano zany hoe nagnano kostagna migny zany polisy centrale. Tsy mbô misy hoe filazagna hoe nahita olo maty zany olo nisy karapanondro tamy lalagna olo maty. Karapanondro ny zanako lahy maty zany tamy posony nalenjareo de niaraka taminjare tagny amy centrale. Raha tsy efa hoe sipany zanako nagnantso hoe Victor koa mama nandeha niboaka rehefa tamina sabotsy farany krismasy io rehefa tamina sabotsy nandeha niboaka mbola tsy nody an-tragno mama zay nataon'le sipany zanako. Rafa naregny an'igny za tsy tonga lafo nagnano publication nataoko tamy Facebook, nataoko tamy groupe Antananarivo, groupe Tamatavy, nataoko sary nalefako numéro na ze mba olo mba nahita ito zaza to mba magnantsova to laharagna tsisy hoe nagnondefa na polisy tsisy nagnondefa zay sarin'le zanako hoe tariko ny zaza to maty fa agny amin'ny SGRA morgue izy maty. Zavatra magaga ary tokoko ary antsika olombelogna magnino magnano raha karahan'izany. Fa za reny nitsangana andro talata réveillon bonne année nandeha Antananarivo nainga tety 67 jiaby nampilaza nagnatotoro sary farany tsy nahafapo-nazy nainga tamin'ny morgue za taony zanako efa agnaty frigidaire taony fatiny hitako. Natao daholo taratasy namoagna le zaza. Natao hoe namboarina taratasy izy ka amy tribunaly nindôsina ny raza nandeha taty Tamatavy. Mbola nieriny Antananarivo koa za nagnano fitoriagna nampilaza aminjare fanjakagna jiaby zalahy nitsangana nareo zalahy naharary ane nibosary zalika zay. Tsisy mirararo zare fanjakagna tsy mirara zaza re. Raha nikoragny zare tamin'ny nahatagny tamin'ny tanosy takagny hoe ampitao vola zay madama fa agnanovany recherche. Za fa niteny taminjare zany razagny maty nefa simba be. Nandano vola be za tsy raha olo mpanikariagna. Nandano vola be zany tondrasoko faty io. Takagny Tamatavy. Zaza tsisy vola tsony. Koa fa tsisy vola zany zazany de tsy nirahaegna zany fatiny zanako. Kanefa zavatra tiry zavatra mampieritreritra Tamatavy nefa amizao za mizaka zao fotoagna zao donc niany le firy ngamby niany zay 6 niany vola ino niany igny marsa 6 marsa nefa niany. Mbola misy zaza lehilahy atao Itaina maty mbola même pas 2 jours nafaty ananjy couvre-feu amizao nefa mamody bara magnino fanjakagna jiaby hetragny jusqu'à mararano agny amin'ny rano mady jiaby ny recherche fanjakagna mitsangana hoe izôvy le nanomboka any Itaina maty. Tsy mipetraka nefa polisy ny Tamatavy zao mitady solution fa hoe olo le namony olo to tsy maintsy ho hitanay nagnano karakory na karakory. Fa zavatra magaga magnino polisy ny Antananarivo zany raha tsisy vola zany antegna reniny maty koa zany tsy mbô misy topo zany mba hoe hitady solution hoe mba aiza zany le olo namony zaza ty
raha hoe hita baribary tsy maty hoe nangalatra na ino fa hoe maty tamin'ny hoe nivonin'olo tsy nahoanjare rô za efa 3 mois zany fatesany Victoria niany rô président nahoanjare rô za tsisy appel la blague numéro zao agny amin'ny première arrondissement agny osa brigade akagny nampitragny numéro téléphone saran'le zaza maty akagny daholo tsy nasinjare appel tsy nasinjare sira tsisy mba recherche hoe mba ino zany le olo izy ôvo olo namono le zaza eza ve tsy hitsanga Antananarivo olo andeha hamono olo tsisy dikany karaha akô maty le olo tsy raha egny zay olo mba mahita tô vidéo tô mampilaza amin'olo jiaby mba hagnano partage ty vidéo tô azafady fa za mipetraky tsy mba mety tsy mba mitsy hoe foko hoe milamagna fa isan'andro marary fo de aty jiaby maneoko nandiriko fatin'le zanako zagny de lasa tsisy dikany tsy managna azozany maty fa tsisy mba ny recherche police mba hoe tady solution hoe izôvy marina moa Victor fa navela foagna amizao zavatra mampalahelo amintsika jiaby zay namagna sy tapaka na police na izôvy mahita tô fitarainiko tô mba mangataka zalaza azafady aminare jiaby mampilaza ary partage tô vidéo tô fizavatra ty de mampalahelo marary ny tenko loatra ny zanako zazadray tokana roa zanako naterako tsy anagnako fa firy raiky lahy zao maty tsy mbô maty narary ny tsabony fa fatiny fô hitako tamin'ny SGR tamin'ny morgue tagny zany nateriny olo takagny nateriny agny tamin'ny ito olo tagny tamin'ny Bemasina agnatinanzy tamin'ny morgue tagny nitelinjare tao de malahelo zany za fa 3 mois zao mankelikelika ake zany nifatesany zanako mandriky niany ve de tsy mbô misy hoe mba ino zany zavatra nahazo mbô ino zavatra nandalo fa de navela amizao tokoatra raha tompoko lazagny de nalevagna de zay ihany mba azafady aminare fanjakagna raha fa mahita ty vidéo tô nare mba mitsangana zalahy marary zare ny loasany zazy de pourri zany tsisy dikany zany aignany zanako maty igny fa navela nare fogna amizao misaotra betsaka nare zalahy nare igny zay vidéo tô zay nahitany tô vidéo tô de ataovy zay partage namagna zay tsy mahafoa akagny misaotra betsaka nare jiaby zay manao partage ny zavatra ty de favavaha koa Victor mba hoandram-piadanana fa tsy maty accident fa nivonin'olo de zay namono azy de mba haingany mba ho tratra ary mba hoe agnaraka ananjy akagny zareny namoy ananjy de tsy mahafo marigny na nabaviny tokana na ny reniko zareny niteraka azy de marary mba mitsangana zala police Antananarivo zala fa aza vela aminjao fogna zala fototragnany zanako de tsy hita popoka tokoatra de miandry za miandry de tsisy resaka tsisy ino fa de nangina ho azy amizao fogna tsisy mba recherche mba nagnano hoe nandeha mitelimagna numéro téléphone ananjy de ranerana appel olo zay nagnantso ananjy tsisy resaka tsisy ino anefa napetraka daholo numéron'izy maty na numéron'ny mamany niteraka ananjy ny tegnako zany niteraka ananjy na hoe numéro le sipany napetraka agny amin'ny brigade criminelle anosy aka hatramizao de na appel ataoko tsy ataonjare minasy aty tsy manambola fa mahantra zaho de zanako igny zany de maty pourri fogna zany tsisy dikany zay namono azy saotra betsaka zare jiaby zay ny filazagna apetrako eto de mba mangataka zala aminare jiaby mpanjakana Antananarivo mba aza atao karaha ny kosa ny vatan'olombelogno fa mampalahelo maty zany de avela amizao fogna raha fa tsy manambola ny ren'le zaza fa tsy mbô recherchegna hoe izôvy tegna namono le zaza maty fa ifo ambela amizao tokoatra zavatra mampalahelo